E siman aki nos ta bay ta den e parti di e lantamento di mucha, nos ta bay tin nos media tour. Tambe nos ta bay trece dilanti tur locual ta trata e actividadnan cu tin, den nos caso cual ta tiene educacion. Nos ta bay tin un actividad cu lo tuma lugar dia 16 proximo di november. Esaki lo tuma lugar na Neptali Park. Caminda cu nos ta bay pone enfasis riba e parti di sea realistico. Den e caso aki nos ta bay invita mayornan, encurasha nan tambe pa bin hunga cu boso yiunan den e parke naturalmente, y tambe nos ta bay tin actividadnan cu e mayornan. Nos ta bay tin, por ehempel, Everyday Sensory Play, cual ta bay pone enfasis riba materialnan recicla, con abo cu bo yiu boso por traha cosnan na cas den un forma hopi barata, laga nos pone asina, y e ta algo cu boso por pasa tempo cu ne tambe. Aparte di esey tambe nos ta bay tin Fundacion pa Nos Muchanan, cu tambe ta bay tin un actividad, un charla den e caso aki, cu ta bay pone importancia eigenlijk di hungamento, ya, y cu e hunganan tambe cu ta encera den e parti akinan. Esaki lo tuma lugar dia 16 di november proximo, e lo cuminsa 5 or. Nos ta encurasha asina mayornan pa bin mas trempan, asina cu bo caba for trabou, pasa busca muchanan, bin pasa un rato ameno. Nos ta bay tin akinan tambe algo pa come, un snack chikito, un fruta pa asina muchanan tambe por sa, esaki ta algo hopi, con ta bisa, saludabel. Caminda cu inderdaad nos ta bay pone enfasis riba e parti sea realistico. So biaha nos ta cumpra cosnan pa nos muchanan of nos kier, nos tin expectativa di nos muchanan, caminda cu no ta realistico. Ja, dus e ta open, e ta pa muchanan di 0 pa 12 aña, pa asina nos por acapara tur e grupo aki den su totalidad.